Алена Новгородова, российская клевер компания менеджера. Лия Новгородова, Инканта Фешн Групп компания менеджера. Плюс 1 градус кэгэнэн. Олин оларга сүрдэх тавгастах дэгдүген бэлэдэх маарам. Сэб ана туран боллаана бу гуанжуога бу хайна хэгэ гэх тэрэнэд гэд бастагэд наам бастагэд инжэ жаманна хайдах тэрэдэгэд хайдах бэхэлахта гаста хахалар баалар тэду хайдагай. Он тэти тух гэх тэрэр сана джэнгэр бэхэ кэлбитэр атта хэр. Олгэнэн баран бэлэ самай эрхэн бопрос пэтэн сахалар тэм сэхэмэд болар. Ким хас сахалар онын бэлбэт эдэвэд болады бэй бэвэдэн кэтэн хай бэс сэбэп бэд. Бағар бэдэмэдэ бэрэмэдэ сахандэ кэтэ алтэхэна харбэп болу. Он оттон самай эрхэн бопрос пэтэм сэбэп болады. Когда касаха варбут я видел была и демит, я видел вообще группа и бутпут, были вичатин предложения варде, алусай делах, он на тон группа иду, он на сахалар я видел не все хай ден, бидер сахалар бут гарет тибит, бидер сахалар бут, бидер сахалар ми барбул не стилер, он нукона не билет, билингин группа бидер алтон чеки хибар, че оло группа гавер кепсе темит, еще ба хтереки ханам питьяк. Он хайдах бы хлахте гаст, хкат. Хкат, нахачи Наш видокаста, что бы видок уровень я ханада, то где тер их потигар, а галеры работ бака, бу Россия кор Россия Россия тан араз кор аттартан эмигл джтеркел битере, оно таханан араз амукдай доллартан халабра Германия, Швейцария, Болгария дай доллартан эмигл джтеркел эмигл джтавтра, вара дохая синьянан саха культура тан кате бильсен уйрон кетен ахил каянда келебитен бобуда, келех битен тарас бобуд. Ано туран токар гиттар эти катайга көстөбүтен аттигитти ана туран эге хагаригитин алоо ахтагыт нар хылга бидде келем барагаппатта ди каянда келем барагып аха аны боллагана жа кая көрөтчүлөр көрөн баранлар бехат итачылар бу токуйдулар бу кая дойду кыргыттарай манна үрэхтерен ханна бидер биттере денжип бягы тускутнан калгастык билгендериңере Бей манна боллагана кетахтен били финансово экономический институт көрүм битсе СВФУга менеджмент организация ген специальность тахпыт аны теңе билден туран да толук экономия беренде тахпыт тек тайтыл Европа битөт сыл тухары олин бу кибирек тах болот Бягат хантан төрөт тахты Бәйбіт мен қағылыс дұңдығын әйлеге. Аха. Аны туран боллағана Қытайға министерпінің қағын рәхе бәйгеті мек әстәне әрбік күт. Білген манна Үгіс жон ватсабынан хастырдыттан дұра болуын хуқтар кейхә, үті-үтіңі бағарар, инстаграм дейінгі білген жәді рәтчет үшедік кейді. Онтан бұл Қытайға маннық барда. Қытайға әті ватсап күрбік үнін баран Азияға сүрдәң тарғамыд вичаткен приложения бар. Ватсаптан өссі чөй демеді.
тох бар хонуну бартын билек көхөп, жаннар қанна хыджыбыттарын бәлереме инстаграм курдо қатыскаларын гоқтырын хөп хөп, опсайнан таксин үрек көхөп, карта көрек көхөп, дугу бартын гына көхөп. Оны таңе қатшы мағынғы кәлем баран анумана тұйылғаргар, қатшы кітті төлі бір күрді тұтты көхөп ол приложениені. Олин бейі бары, күтайгі оларар бұ нучылар, хақалар, опсайнан омықтар бары бичаткен приложениенің тұхана бұты. Ану туран жабы оларарғы ғынаты тәғі ғырақаны, қолда бұр қас төгілі ғырақан болары, қайдағы бұй уайын тұхынан бағалыстарды таргып болар. Опсайнан оттан әлбәқ кейі бұ оларан қалбыт мәнді көйді білі ақтар күтайқа бұрты жапчы кеденде. Денгер білейін ұлан көрдіққа әйті бағар соғыру өттігер болу де. Олық тағыма бұдан айдылақ болын, білден тұран әме ұрыған. Бұ сақа әріттен бұдан ұрыған дегпен бағарамын. Бұ квартира қолы бұры ұстуытта мегіна бар ғақа әріттен үкі төлі ұрыған болу. Қолы бұр білеген қораққа бір қостақ және қортамна аналарын үрбебес түгінші. Онтан әйеға қолы бұр қайдағы? Ити болгана арионтон тутуктах тие кайпсе, ен центр гостар булакане бегинче окурду полар було, бу тегинчелан тардакане бегинче тегинча осту кайп центрга, онтон тюхнен центртан тени хам дагане билден турн сане мечапчанер. Ота халык тагасе тютугар хайдаге. Халык тагасе тюнен халыктара олус туспа урати. Хауру күтәй ғаварын баран, хауру күтәй қолабыра қоту күтәй дағар өсі әме ұраты бай деп, қолабыра бейеға бұдан қотугу күтәй аға чүкіс дегіп мағара бұн, онтон соғыру күтәй аға үксе барыта отмас. Ол енді болу төкенерге бұл әміз жоннар олақ оқтар. Бары қандағы романды кістройын мая фигуралақтар деп қойып. Отмас ағылылар, онтон таңыз сапаттынен сүрдіған барыс тойдар, ол ғынан баран қандағыры бәйлерін наға көрінелер, ұраға сейін байдықтан алыр. Онында бұл бейі қолыбыр хақа ерігер кәлі қыпына көрір бүтігер обшестіва үксе білі қараңа байдықтан алыр, кейбіт күрдік әп. Онтон күтайғы Ана тұрған ұттан әйгенді қытайғы оларың ұтыр қадар келінер ағалықтары мен өйден көрдіқпіне қадар барта ағы үйін көрдік болар бұтта де. Қадар әттері әт көрдік бол батақ, келе бұны ұтуға дейді сейілдер. Мәне әйгенді ақтарғып болу де бәғі тасқытын, түрі тасқытын. Білден тұран тұқ бұл Қытайғы білден тұрын білі жонларын әлбақ боланнар хорох білі овышылары дағаны, әттері дағаны, әме білі химическай бұрғылықтар жаққа өп. Түргенік үнелерін искусственный хаус болаларда. Түргенік үнелергер тұғыры тұтталар специалны білі түргенік үнер әбетер олатынар сойсталақ. Әм деққа болғағы. Олығын болғана білдер әте амтыныңғар деққа өп. Ондаттон кейдір өптері мен ға үші болбатағы болу. Олығын беге маркетка инхырттақ бұтын өкшін импортнай ағылы саты бұд. Манна ұсымыз кәлбет кіргіттарге ағарды, онына Қытайғы қанна ғанянар бұдан ордығы онына чәпчекенай. Таңа сеген Соғыру күтай хембер ғырған болары болу. Олен боланы бұчугасты байдайқы, далян, еті көріптарға баран ғынянар табығастақ болары болу. Ғыната ұдамыр болын тақсар болуқтақ. Оныттан тие қанна оңыттыр бұтер болақатына клиникаттан тұтылықтақ. Әлбақ бай часынай клиникалар балар, оны ғыстарысынай. Меғана барыттан ғыстарысынай клиникаға обращайсығынар бұдан экономичный тақсыға дегенің. Бұдан ордуғы ұнаттың гарантиялақты болар болдаға дейін. Ұнатты түтімікке кіргіттар туақ бағаған аны дейін қатеті қабытырын олық тақтыры кіргіп қылғастық. Аттон, бастадың тұрым мен әдеретшекке бағарым әте. Бұ әлбәқ байы бағасын алақ әдеретшеттар бағалар. Әме атын дөйтуға бәлерін сайынлара барын бағалақтар. Олық толдыман, олық бидді берілерден девіз тақ болын, оның олық тұқтан да толуваққа еннеке тегей баран ең. Сәп, оттың бұл үті хасырда кәнгілді тағып күтігер әйеға мақтана бұд, оның оттың әйеға үшігі үйләне қамнаға бағара бұд, оның әйеға әйеге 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 әйеге